Maridde mehita siya buku edde nomor 40 ayat sada rodi ayat tulu ria mahita sasude. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tun di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangapon na songon hasangapon ni anak sasada, na sian amay, go asiniroha dohot hatutuon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Mandok mauleate dohami tuho, alani godang ni asi dohot holong ni roham dihami. Ay di basa-basaon hodo anak munasasadei tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami, marhite-hite ibana siyan dosa dohot siyan hamatean saliling ni liling na. Hupang idohami tuho, say sondang imarohanami na holomi, marhite-hite ton di perbadiay. Akup ni say parohay mahami, asa hubotohami madok moleate tuho, asa tarapul situturo hanami dihagugoton doho di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik di bata di hita di bagasan bodarion. Imanatar surat
Sara Johannes tulu ayat 20 songonom madidok disi. Neng persea hita di goar ni anak na Jesus Kristus huhut masih haholongon songon naung tinanahon na itu hita. Ido sahatna atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pargugu maham mangulahon na patikni. Amen. Tatopoti madosat tanda godang itu adu paniniwata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na sohatudusan jala ama para siroha. Dang lomoroha midahamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati itu madiko dalana asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani iumbahin dipangido hami. Saya sudah timotorutorum, asa unang mangonai betu hami. Saya sesudi dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima baga-baga ni di bata taringat tu hasesande dosata.
para siroha jala pardinggan bahasa do jahuba, labat tarimah jala para siroha gudang, dang dilehon tu hita hobbar tu akado satta, jala dang dibalos satu hita hobbar tu akka hajahatota, songon asiniroha ni ama-ama mida anakna, asiniroha ni jahuba di akka na makabiari ibana. Hasang apon ma di dibata na digijang. Amin. Masuk ma liturgi untuk penciptaan, kejatuhan manusia dalam dosa, dan janji keselamatan. Siapakah yang meletakkan dasar bumi? Siapakah yang mengatur semua tata surya? Dan siapakah yang menciptakan saya, Amang, Inang, kita semua? Demikianlah firman Tuhan tentang penciptaan. Ibrani 1 ayat 10. Dan pada mulanya, ya Tuhan, Engkau telah meletakkan dasar bumi dan langit adalah buatan tangan-Mu. Kejadian 1 ayat 27. Maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambarnya. Menurut gambar Allah diciptakannya dia, laki-laki dan perempuan. Diciptakannya mereka. Taman Eden yang begitu indah ternyata tidak cukup memuaskan manusia. Keinginan, ambisi, keserakahan menjadi pendorong untuk memberontak kepada Allah. Terusir dari Taman Eden, manusia terpisah dari Allah yang Maha Kudus. Demikianlah firman Tuhan tentang kejatuhan manusia ke dalam dosa. Kejadian 3 ayat 1. Adapun ular ialah yang paling cerdik dari segala binatang di darat yang dijadikan oleh Tuhan Allah. Ular itu berkata kepada perempuan itu, tentulah Allah berfirman, semua pohon dalam taman ini jangan buahnya. Kejadian 3 ayat 6. Perempuan itu melihat bahwa buah pohon itu baik untuk dimakan dan sedap kelihatannya. Lagi pula pohon itu menarik hati karena memberi pengertian. Lalu ia mengambil dari buahnya dan dimakannya dan diberikannya juga kepada suaminya yang bersama-sama dengan dia, dan suaminya pun memakannya. Roma 3 ayat 23, karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Roma 6 ayat 23. Sebab upah dosa ialah maut, tetapi karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Kasih Tuhan sungguh sangat besar, terlalu besar sehingga Dia sendiri datang ke dunia dalam kesederhanaan, menyediakan keselamatan bagi saya, Amang, Inang, Eda, semua kita orang berdosa. Percayalah, keselamatan itu ada dalam Tuhan. Demikianlah firman Tuhan tentang janji keselamatan. Yesaya 9 ayat 6. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita. Lambang pemerintahan ada di atas bahunya dan namanya disebutkan orang, penasihat ajaib, Allah yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai. Matius 1 ayat 18. Kelahiran Yesus Kristus adalah sebagai berikut. Pada waktu Maria, ibunya, bertunangan dengan Yusuf, ternyata ia mengandung dari Roh Kudus sebelum mereka hidup sebagai suami istri. Matius 1 ayat 21.
Ia akan melahirkan anak laki-laki dan engkau akan menamakan dia Yesus, karena dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa mereka. Yohanes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Amin. Amin. Tatangihon mahatani debata, turpuk epistel di pertanyaan parpembungan bodarion, iman atar surat di Mika pitu ayat 11 rodi ayat 20, tajahama marsikat soreng. Tung isema debata songon ho, namar pamuati di dosa jala ubolus pangalausion di ni partalian na tebai, dag tongtong ibana marsigomos maroni rimas, ay makaholomon asiniro hado ibana. Sai pamula hido rohana, jala pokuanna do akahajahatonta, jala reokononna do sude do sana sidai tu laut apalana bagas. Sa lehonom mudo hasitongan tu si Jacob, asiniro hatu si Abraham, naung niuri honmu tu opunami sian aka arina rubi dope, ido sahatna. Martua doa kana tumanghion hatane di bata, jala na upeopsa. Amin. Pada hosa
Tahatidak ko mahaparsyatay, sungunahin natidak ko ninong atas sa haparsyaon di sadok portibiyon, rap mahitamadok. Aw porsya di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatudusan, nat mo palangit dohotano. Aw porsya di Jesus Kristus, ana ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabi siya ton di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibara di hau pinar silang na tua tu banua turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudu tu syamune de bata Jehovah amanai pargugo na sohatu dosani di si maibana paimamulak sogot tu tanoon mang humihalak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot desahan din dosa, dohot dihatai na mando, mulak mangulu sugot daging ni halak na mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared, and the soul felt its
Anda. Nunga tubuh si paluai raja ni hadameon. Nunga tutu gabe jolma iwana humo kopita. Nunga si ko baga-baga ni debata na siya narubii. Tajak ko maiwana turohatta asa iwana gabe arta na umarga dihita ima haluaw na pinatupanay. Jala momosma tatio pakrimon na tapar hatopoti ay haposan do namar baga-baga hosa. Amen. Hudul maita.
sunggul-sunggul di hita, marsugut masuk di hita di permingguan ima pesta Natal na parjulu. Masuk pukul 8.30 songon na biasa, dohot sore 7.30 huhut di patupa ulaw na badia di manugot dohot sore. Napaduahon di tanggal 26 masuk di hita museum marminggu pesta napaduahon. Masuk pukul 10 siang pitu bodari. Asa taingot bemai riama hita madohoti acara. Mauliate songonima sunggul-sunggul di hita.
Dami ni dibata na sumurong siya sa luhut na roha. Iman na mga ramoti ate-ate dohot pikiram mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Ruas ng parhalado ni Huriata HKBP Sudirman, Jakarta, na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Selamat Natal ma dihamu sa luhut na. Horas. Pinuji ma Tuhani mauliate. Dihamu amanginang ruas ni Huria. Amanami inanami remaja na posobulong nang saluhut na hitatahe. Namarpungu di bornginon. Marningot ari hatutubo ni Tuhata Jesus si paluai. Jako kamu mahata ni debata. Omma ojahan ni parsaurata. Natar surat sian Evangelium Lukas. Bidu 2. Ayat 8, 1 ayat 14. Sonoma padokna disi. Jadi adong mamarborngi di ladang, na di sini kaparmahan, mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jalamar sinodang masangap ni Tuhani humali yang nasida. Gabi mabiar situ tuma. Alai didok suru-suruan ima tu nasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do hubuan Tuhamu. Parsaulian ni sadok bangsoi. Ai naung tubu do dihamu saborginon. Di hutan ni si Daud, si paluai, ima Kristus Tuhani. Omma partina dadi hamu, poso do dapotomuna, Nabi Norhos, peak di panggagatan. Jalatopuma adong, dongan ni suru-suruani, torop akka parangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok. Hasanga pemadi debata di gijang. Dame madi tanoon. Diaka jolma halo moani. Ima sahat ni turpuki. Hurian itu hatta dak pola maul tatusi turpukon. Lumobi alaido di igil marhite. Topik ni acara marhite jamitaon songon harapan harapata. Kalaulah boleh hidup ini dipenuhi dengan sukacita. Paria Natal, Bodarion, sada tema diangkat madok. Halalas ni roha godang do tu saluhut bangso. Halalas ni roha godang do tu saluhut bangso. Ditongan di bangso Indonesia on halak Batak satu suku yang dikategorikan oleh Batak sendiri songon bangso. Bangso Batak hinna. Jadi halalas ni rohai dohok mai tu halak Batak. Mana halak dia pehitan yang napungon alai na pasti. Ante namar pungu di bagasat tikyon. Ngaro tuhatai mabuan las nero hadihamu. Olo dohamu? Olo dohamu majaloi? Olo narohaku be. Molo adong nakin akaina nakecewa siya jabu misalna ala nililing nasahat amatay siya parkarecuan mungkin. Atau mungkin amatay tarliling paimahon inatay ala bolak-balik mungkin saledang na dikombinasi ko dohot kabayana. Manang tas na doho bajuna dangi jadi agak kecil udah dikudonok ko inamatay rupani alaeng gunwaeng di bagasat tikyo di borginon iko jalomuma las nerohai amen. Edo baik imajotusi kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Nah
molosian sudut pandang haporsiaon ahado nanidokna kesukaan besar sian sudut haporsiaon nihita halak Kristen. Ini merujuk kepada suasana sukacita ya yang didasarkan pada keyakinan rohani di mana Yesus lahir sebagai juru selamat bagi seluruh bangsa, termasuk mahita napunguon nadohot marna punahon songon bangso ni dibata hita. Nah, namangihut musa itu hita saluhut napungudi sonak kana hinaholongan mangihuton bibel taon sian nau kujahan akin uji hamu majo mangalehon alus tui sedo parjono di baritahon suru-suruani taringo tu naung tubuh Yesus ise naulo parjono mangalusi tu ise tu paramahan edo ngamarula noli tabegi ise do paramahanon mangihuto bibelta jala songo dia do ulaun yon jala songo dia do pandangan di situan na torop taringo tu hadirion ya kaparmahan namarmahani dorbia. Nah, jadi boleh dikatakan bahwa gembala dalam teks ini adalah ya orang-orang akan nau mekmet sian na mekmet di perkerecuan. Jadi mulu kerecu na holan namarmahan contoh songon na julu akamang do tamuinang Roma duli-duli naing martadang tu sada huta naing manopot sada namar baju. HP adong dihutai na manada duli-duli partadangi. Didok matu namar baju. Sutungolo ho tu si parmaham-mahad doi. Hutada doi inna. Holan ala marmahan tiki masa setehetehon na rupani. Jitur didok na manada rupani. Sutungolo ho tu si parmaham-mahad doi. Inna rupani. Nah, tuhita saluhut na pungudison. Jala boy dohono muse. Molo tadok majo di kategori ni kaum marginal yang terpinggirkan, yang kurang mendapat perhatian, iya. Tabayak koma. Molo permahan kan daudo siak keramaian. Baiduda daudo siak keramaian. Pak niope habis ma diharati pacat. Lima tok inna mulai hubang manang nalita manang nadia may ate jadi bola parmahan bayi dotong ay dia darat dui di ladang ate di dalam balubung. Nah jadi ba dang ita do parfum do mi rabut apalagi si mersipatu boro-boro menyemir sepatu kaki ayam bolau jala suga pe mabir do tupak ni alanya ngatujal hedo. Batabayak ko duri takut ate mabiar mangida pajupang do pakna alania ay talu duri dibain tobal ni pakna do ay parmahan ate. Nah itu bain na dipandang parmahan do na mangigut meragam pandangan ni situan na torop taringo tu parmahanon moluarong namago ay halahido diladangi ise buati anggoso akka parmahan na diladangi ingot tamu majo na julu ise mahamusian na tua-tua nami dison nah yamar mah korbo di balian gadong yopung isi torsa habis isi sabuti ya langit tara alaniaha Malaysia wiun hape laku diladangi benar demikian. Anggo na lahir di kota rangi boto ceritai nanti. Tetapi fakta doi itu HP lakwal langon alai holanon amit-amit deh sutung manuda horbo di balian ise mahona lubung dung mulak tuhuta namarmahan beidotong bulu manuda ate. Nah baik ima jotu si unang lalap pitanon. Apa yang mau kita katakan namang marhite jami tahun. Buasai ko tu parmaha parjolo di baritahon taringo tu hatu tubuh ni Yesusi. Dan memang itulah tujuan firman Allah menjadi manusia di dalam diri Yesus. Mengambil rupa manusia. Rotu mopot jolma nadi pardang olani. Memang luar biasa Tuhatta nasasadai yang tiada bandingnya dengan Tuhan yang
mungkin ya diimani orang yang berbeda dengan kita. Tetapi Alkitab mengajarkan bahwa firman Allah telah menjadi manusia. Di dalam diri Yesus mengambil rupa manusia. Radi saparti naonan dohot tita colma. Ise mahita ni anate. Boro-boro ate. Harus sipata di zaman on. Adong do ya sada cerita songoni. Huroha alani maleni natai dunian. Roy bana siap perdalanan. Dang dingo ibana pese-pesena. Alani malena iso halibana si panganonon. Saya dibolang-bolang dan hibuti iso halibana. HP duk habis lalu dia sadar. Oh ternyata anakku. Dak kuleo mang lalu dia menyesal. Boy mahukim balihonin tidak akan mungkin. Tetapi 1 dari 1000 yang seperti itu. Ya, pada umumnya ibu-ibu soyalang petaho demi anakna. Jangankan anakna, paho puna. Ba kau pung dison. Ate, ise mahamu na manuhor baju tau baru ni paho puna di tau baruon di hari Natalon. Adong do pesong na dihitan anggo bah tu paho puku na majonin na. Manang paho puna manuhor baju ni upung na. Boy dua tong ate. Nah, tetapi disitulah nikmatnya kehidupan. Dak pola lalap disita. Nah baik, tuhita salungut na pungudison. Itulah dikatakan bahwa Allah turun menjadi manusia. Tu golongan nau mekmet jumulo di bari tahun. Itu tu parmahan. Nah songo dia mah. Songo dia mah parmahani. Laho menyikapi bariai. Ini satu keteladanan menurut saya. Siap permahan tabunai pitor masih beta-betaan. Beta mahita. Taida mana masaun. Napi nabotohon di Tuhan itu hita ninda. Wah. Pitor rap mangalak karena sida. Macai tabu. Adong nakin amat tadison siya jabu. Parjolo mahoma inna. Entah mungkin kurang septi di bereng sasak ni inatai. Songon leila rohaku mati buhu sasak mu inna. Nanti mana ama inatai madok rupa itu amata. Nanti duluan lapa inna. Bahwa kenapa inna ada di perjulo mau inna. Mungkin dang nanggo dirapi ko namatai misena tu tukang pangkas nakin. Jadi mungkin songon nagyo ilalay natay perjulo mahoina atau mungkin dengan alasan lain. Tapi saya yakin sadala na doha mo nakiro to son. Buat sadala na do natabuak kamu na naso tarbain di ba do ala jonok nakisyanon perjulo au turun gabi tinggal buru manurung kami do si butet parpudi. Amang panditat tapi yang panditat resok nakin ala rak sadala na dohami. Rabdi digijangkan jadi dak polai ko mas tugtugu kami tong polai tanggai alay hamu alaikon mar mobil do mardalan inak pandita burhotak para nak do ang pangaribuan dak pola sadala nak kamu lau turukan perjulo mawin na dora alay dang nagabirang holong rohamu kan nah baik amang dohot tamu inang natabuas sadalanan sauduran rosia bagasta na marminggon buah pakilalamu di hari Natalon. Ise maison no yang siak kamu narap doh ya nakonna sahudulan marminggu di gereja martudu bajamu. Nah sahudulan doh yang iya oke nang pandita resort. Akaruas ise mahamu narap no yang tole. Narap amat taido ina taido ya nakonna. Wah luar biasa. Dok kamu mau lihat itu Tuhani. Wai ruba. Buih hamu sahudulan di hari Natalon songonon. Jalan marsugut isema nama persita muse anggu sugut ikut rapau 7 loro amat taru anak koku lau maru lau nabadia ina adong nang merencanakan soni mana homa perjulu dak pampuni do pehoina bagaimana akamangina sadok meloboi marsugut pati bubero sahudula kamu lau mangaton padanan nabadia amen bodoh terlebak biatong moloboi sabo ibuina baunang masudi bar mobil dang anong inganan di komplek on moloboi antar suruhamu mamulak
asa muat ina yang dohonon. Nah, jadi marsugut berlomba lah untuk hadir lebih awal. Jalau nak pola tinggal hotas nasi HP col mana dang binereng. Nanti suatu kamu kamang soni ibu kamu ya tas muna percolo. Nanti ibu lapak. Nanti cukup mau di pasar soni. Begitu dah. Nanti jadi denggado berlomba untuk lebih awal. Ala itu tuh unang itu ribu lapak ngawopat HP saya ada dojol mana laksoro musek. Nanti nah, baik. Tuhita saluhut na pungudison akan nahina holongan rap mangalaka mangadu barita na binegina dan tohos itu tuh pajupang dohot poso-posoi. Wah, luar biasa kan? Nau meti pajupang jumulu dohot Tuhani si paluai. Ise mainian kan? Alai ima, orang yang dipandang kecil, yang tidak berdaya, ternyata Tuhan jadikan bagaikan biji mata. Sangat luar biasa. Nanti. Jala dukun nii, kebersamaan nasida untuk bersaksi tentang apa yang mereka lihat, apa yang mereka alami. Dan itabunihon nani alamanna. Dang ditabunihon nabi derengna nani idanai di hati dakon nani alamanai dia saksikan. Memang bersaksi ketika kita tidak melihat dan merasakan sangat susah. Dohonan nijolman non siapu dia dina. Tetapi mereka di sini sungguh mereka alami, mereka lihat. Allah memang kategori namek komunitas namek donasida. Di saat mereka menyaksikan tentang bayi kudus itu, ya pasti orang mengatakan, gini, pajak-pajak udon parman inna nanti. Patak sudah kurang nabi notonion innaun nadu itu kan. Tetapi dengan fakta apa yang mereka lihat dan alami, mereka saksikan. Jangan pernah takut untuk bersaksi. Ala di dupa na didok, dipopai suruh-suruan nih, unang mabiar hamu. Memang, apalagi di zaman nuaing, gudang dohala mabiar madok natikos. Buat menurut tamu, atau lima bah pinaho homma doh tiba nomor sapu-sapuin kan? Atau lima bah, sari maho di sini narupani. Nah, tetapi apa yang mereka lihat, apa yang mereka alami, ya di baritahon nasida, di baritahon nasida. Dan di opom nasida di bagasar rohana manang ditabunihon. Tetapi sungguh-sungguh mereka menyaksikan apa yang mereka lihat, apa yang mereka rasakan. Nah, namang ihut muse dukon nii. Ahama namang ihut. Sian jami taon, dung di baritahon nasida, kembali mapamari taoni, saluhut nai, menyaksikan kemuliaan Tuhan. Hidup baik nadido, anggo hasang aponi di debatama, dame tinggal di tanoon. Dan ketika Yesus sebelum dia terangkat ke sorga, ya dia meninggalkan pesan unang mabiar hamu. Dame dohu tinggal hon di hamu, dame nadiawi idohu lehon Tuhamu. Nah, jadi didok kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Dame maditanoon dia kajolma halomuani. Mau lihat mak mau luarok kamu noeng namar guar manangisi pesiak kita setabi si dame. Nanti adong marguar si dame siak kamu? Si dame Ria, si dame Uli, ise muse. Ate, mau lihat madok kamu, ay botok ko pero ko sila Maria Guarna, siap pudan namin nomor 10 boru, ay 10 sada hamid ba? Itu. Jadi hamu akadongan didok kemuliaan itu untuk Tuhan. Alai damai tinggal madihita. Amin. Baik duda.
Maradame daging munang todi maniop toktong. Baunang mabir hamu madok. Maradame daging munang todi maniop toktong. Ragu, masa ragu hamu? Nah hurangi boto doh hatanai. Hurangi boto. Oke, baik. Jadi sangat luar biasa sasitongna. Mulu bagajak ku humainan non ala sugu kiri. Ate. Sondok emparsi borong-borong do hubang. Aduk kiri sugut pacepek mak panditanani. Sugu korein na rupani. Ate. Nah, jadi mulak mak tu padohan nakin. Atong molosongoni. Marhite natalon. Dia mak naing dohonon na tuhita. Dia mak naing dohonon na tuhita. Hamu amang dohot tamu aka inang. Mulak matu topiki ati amang inang. Halalas ni roha gudang tu saluhut bangso. Mololas roham sadarion. Majak kun Jesus. Naung tubuh sabor ginon. Di huriaon. Di ingananon. Di rohatay. Ay dang didok. Sabulan na salpu. Sa taon na salpu. Dang nin na di teksi. Alay didok. Ay naung tubuh no di hamu sabor. Hido. Dang dipake di si. Naung tubuh no di hamu. Sabulan na salpu. Nah jadi berita kelahiran itu selalu yang baru bagi orang percaya. Baik dotong. Nah jadi tuhita saluhutna. Mololas rohata sadarion. Mulak pehitaan non. Sahatu bagas tabe. Sadok ikolas rohamuna. Baik duda. Jadi mololas rohata ganup pita secara personal. Na dilebung teipe. Ate kiri dan kanan. Bekolas ma rohana anon mulak bainota. Ise mandok kamu ulu. Berjabat tangan kiri dan kanan. Holandung amen amen. Molo nasulu berarti nasolas ma rohani. Ate. Baik duda. Sutungaungi rohana. Gabiau mapercuduin na. Toka. Ate. Sadok halalas ni roha ima jabarta di tanggal 24 di Bodarion Jalaido na tahirim nang meninggalkan tahun 2024 memasuki tahun 2025. Kehidupan kita saat ini dalam sukacita harapan pasti lebih baik di 2025. Amin. Tuhan memberkati. Amin. Martang yang mahita. Muliate Tuhan. Nung ngahujalo kami hatam di bagasan borngin na holomon naung roho ali Jesus tu portibion tubu tu hasianganon manopot hami jolma na di pardang olanon. Kepedulian na sangat luar biasa ala holong ni roha di papatar hodoi tungulu ni kaum marginal golongan-golongan na met-met songon parmahan justru masih dado jumulu majalo barita hatutu bumi pinasahan ni suru-suruani ima patuduhon Tuhami Tuhan bahwa Allah di dalam Yesus sungguh-sungguh Allah yang peduli, sungguh-sungguh Allah yang mengasihi, sungguh-sungguh Allah yang memberkati. Mauliate ma Tuhan ala roho gabe jolma tudusok kami asabui kami Tuhan malua sian hadusaun nami jala asa taruli para jabar kami Tuhan dihangoluan nama noktong pinaradimi Tuhan debatago hima las nerohanami Tuhan di hari Natalon di hatu tubumon ganup pribadi ganup rumah tangga ganup punguan nak kami sahuria asa gabe marbual-bual Tuhan akalas neroha jaloon nami siako mardame marohanami dohot tuale Jehova, mardame rohanami dohot dongan nami, mardame rohanami nang tudiri nami. Tuhan, molotung mulak anona karwasmu, ramoti nasida di pardalanan, sahat tua kainganan na.
pasu-pasu akan tua-tua nami, akan tumua pepeng rumah tua, akan dana kroina poso, ibu-ibu rumah godang, naso dapotan serokap ni todi, patu dua muale Jahoba, asa tunggok las niroha, songon pangiduan ni, tema Natal nami, di bagasan tikyon namadok, halalas niroha godang, tu saluhut bangso. Mari te Kristus jalo matang yang nami Tuhan, mauliate madiho. Amin. Hurian itu hatta tau duti macara tahun. Marhite nama rede hita sian buku ede onom rasa 15. Laus disoma hita pasapil ya paduahon. Doho tudana Natal HKBP Sudirman Jakarta. Tarbege suru-suruan marede. Sangat
Borhat Mahamu Marnina Tuhuta Bethlehemi Soma Kristus Ipalua Nain baru tubui Sama
Tatangnya koma peleata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silego-lego na denggado na sa ulibasa na mauliutus. Upasa hatami masyan na nilyomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaomu. Dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami. Gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir kami madok muliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rapi tamadok di tangiang aliyaman nami. Aliyaman nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malum nirham di Benotong Monsongan na di Banua Gijang. Lehon matuhan Israelion hanguluan siapa. Se samalusa nami songon panesanami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu panguncunan. Palua mahami siap pangago. Ay hodo na punah harajaon. Doho tagugun. Rori hasang hapos sa liling-liling na. Amen. Di pasu-pasu cala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaurhom madamena tutodim. Sambil berjabat tangan kiri kanan, tapasahat selamat Natal. Selamat Natal marihita saluhutna.